Assalamualaikum. Nih abang disinar terus nih, karena dia lagi batuk sama pilek, tapi alhamdulillah panasnya udah nggak lagi, udah turun jadi 36. Nih tetap disinar ya pakai bioglas ya. Nih lumayan tadi udah keluar juga dahaknya. Nih udah enak kan badannya nak? Udah enak nggih? Iya. Nah di sini ya. Nih kita sinar terus. Oh depan lagi kak? Oke sini bangun. Nih jadi bisa kita sinar di depan karena batuknya berdahak, nanti dia akan keluar dahaknya ya. Telentang nak. Iya. Enakan dadanya udah enakan? Iya. Ya udah merem ya. Bobok lagi.